Modimo ya tletseng kganya le kgalalelo lesedi la ditjhaba tao ye kgolo ya leloko la Juda. Modimo wa bontata rona wena o tshepo ya dilemo tse tlang ka tlasa paballo ya hao le poloko ya hao. Re a tseba re tla dula ha monate tshireletsong ya hao. Re kopane ka haro tsoseletso high school ka tshepo e tileng ya hore after today our lives will never be the same again.
ditopo tsa bana ba hae mona di fanyewe teng ke mosadi fela ya tsebang ho shebana le setopo kapa ke mosadi fela ya tsebang ho dula le setopo Bibelana le matla yiri ya ba rutbe o dula le tsere kaofela afoka ditopo tsa bana ba hae. The Bible says hanta foka ditopo tsa bana ba hae o ntare le maemo ngana o ntse le modimo o bua mantsare ke ka utlwala ke ka ulesa le ha maemo a sa dumele empa wena o ntse le modimo a re namhlankosi ke amangala uma ngibheka emuva ube wena wawunyekho ngabe nami ngafele endleleni. Wabana hebe utlile mo bana bao ba shulentse ba phile tshakela e ke yetse e tlo tsusa hebe utlile mo bana ba shulentse ba phile le hloya le dula le tsebe mabaka e re kile mo yena o tsosa ntho tse shule dumella go modimo a sebetse ka pelo ya hao itukulle let it go release yourself mamela sa ba tshwara ka ba pelo wa itshwarella ba tloella modimo a sebetse ka bona ba tloella modimo a etse ntho e ratang ka yona ha o bala bukeng ya Exodus chapter 14 verse 14 le ntwa yena ha se a re o etse bonnete ba hore ha ba bua ka wena o bo o thotse ka hauyo ha o hlaga ho bona o bo ha o banka bintong tso phela manela ke tlo phela o fitlhella mo modimo wa batlang teng wena o ba jwetsa o ngwaneso manela nna ke tlo phela o fitlhella mo modimo a batlang teng manela ba rata kapa ba sa rate o tlo phela ba le teng kapa ba le siko o tlo sebetsa ba dumela kapa ba sa dumele o tlo ba le ngwana ba kgolwa kapa ba sa kgolwe wena o tlo nyalwa manela it is not yet over but God says it's over. Maemo a o dutseng ka ga ona bomme ke a bua kapa ke dula fatshe bomme wa tseba ke dula ke reng go ka etsala ba ka tlela wena ga ko tsebe ga o sa mpatle ya ka ntle ga gona le mosadi a batlang go utlwa ntho e ke e buang and I will never stop it up until ke bona na le mosadi a fodileng gaebe wena ntho tsa o di tsamaya gantle ema ka ntle gaebe wena lenyalo la o le tsamaya gantle ema ka ntle gaebe wena o soka o betwa ema ka ntle gaebe wena hena ba soka ba o hloya go outside gaebe ga o tsebe lehloyo la mme le ntate e ya ka ntle mona ke tlo fodisa basadi ba imetsweng ba re bankabine solution e se le gore ke ipolaye you are not gonna kill yourself. The Bible says
o dumela o tsamaya o le mong o shwele o tse o phela rona ba ne ba bua ka rona nthing la go sheba fela ba ne ba bua ka rona o fitlhella ba re yatsetsa God of honor ba ne ba bua ka rona o fitlhella ba re shapela matsogo ke ne ke le pinki bona ke dula teng ke tawa batho ba sa tsebe gore ke lebaditswe ke na le leqeba pelong yaka le mpatlang ke dula ke taue mosadi a lemetse o ipatla go a dula taung thola modimo ka ithola ke dula sefela le nna se reng o ya batho a le bakhe o ya ba gona ntlheleng le wena dumella modimo a o jape modimo tla o phata there was a time mone ke nana go ke motho kante ke taue ke bohloko there was a time mone ga ke feta banna ba ne ba ema ka maoto kante satane o tsamaya ka moraka ka nana go ke motle ke gele wa bloko kapa ke gele wa lefatone kante satane o nsetse ka morao ska thabela banna ba ntse ba o sala ka morao o tla nana go ntse o le fashioneng kante o sone malamogodu o mathiswa ke disitse bophelong mo bomme bophelong thongo lengwe betso nako ke modimo go na le basadi ba di-single parent ka mo go na le basadi ba sa nyalwang ke kopa o itshware jalo fela ska dumela ba sebe sa lekoisheng ska dumela ba traffic ya lekoisheng e ba jalo ka popo yane ya shopong e be uwe diphatlho se very smart motho mo lo ga feta o khalla mosa kapa e khalla sete se se apere le wena ga ba o khalla o fitella banka lo di go seita heno bomme ha ona nka monate jalo ka hore o dulelwe heno kapa o dule o le mosadi ya itlhomphileng a sa nyalwa a se foste le go nyalwe ebile lenyalo a se for everyone o ka nna wa fosta kante o fosta ntho o bolaya a se ka o fela o etseditseng lenyalo ba bang ba rona re di double cap maphelong a rona monna a o siletse bana bao ga ba go ba le masaja monna a o sile ke kopa le dilo mfase bomme mme yona wa sepodisa Sesotho Nduru nna ne ke tawa e fatone kwa ene ona motho ke monweleng mo lona ke le banna ba lona ga ka banwa bene ke banwa ke ba kwana mo ke tswang teng a utlwa ska nyethele ka re ke nkile ka nwa monna hao ha o nyetse hlompha lenyalo leo le nkang ka lona How
Because re tshaba go jwetsana mathata a rona go bana basadi go gopo.
mosadi ona ha qeta ho jwetsa mathata a hae o lo bula WhatsApp group ka ona o go go jwetsa se ka tsaka ha ke batla le vote ke bua ka ntsheketse ha ona ntho e bohloko jalo ka o discusswa ke basadi ba nana ba ditego ka lebaka la maemo a ke kopa ka jeno hlaphoele veine o yone bibele e re mme Anna ha fitla monyakong wa tempele moprista mo botsa potso ya hore Anna o tla tla fitla maemo a ona no tshwana ga maemo a le ha o sa taba e ka boteng ka lebaka la go bohloko ba teng bo ntsha mo wena thola se sa tsebo hlapa o ithola se sa tsebo apara o ithola se na le enga o se batho batho e be ka go thago sa thala ka jeno dumela go bohloko bona bo tswa ho wena dumela go taba bona bo tswa le ha o sa taba ha ebe o tawe ka lebaka la bohloko ko phamtile ka jeno re a ntse go taba bona go go feisana le maemo a gago e go go jwetsa bohloko ka botao ka phemiso o tla mo lesoba ka thumiso o tla mo lesoba ka nako go ga o kena ka tlong di a tsa jwala gobane maemo a shebane le wena monna o phele a galele a gona empa e le wena fela tsileng ka tlong ga o sheba bana ba robetse ga monate wena fela tsileng gobane boemo bona bo shebane le wena mo se fellang teng bua le Modimo jwetsa Modimo ka bana ba hao jwetsa Modimo ka bana ba heno jwetsa Modimo ka lenyalo la hao bua le Modimo ka mosebetsi wa hao wa matsoho jwetsa Modimo ka popelo ya hao jwetsa Modimo ka family ya heno jwetsa Modimo ka ntho ngwe se fela se re ke mmolela disitsi se nkgathetsang tsa lefatshe mamela jwetsa Modimo ka dikoloto tsa hao ha o tsebe le go tsala ka ho patala dikoloto gobane re kena kene le basadi re lekana le bophelo re ile ke bana ba tsetile dikolong ba bana ba batla le dibasari ba di thole ba ba batla le space ba se thole ha o sheba bana o tla ke masisa pelo e ka o feina bana ba ya ba a dumela ke go ba ga phela mosadi wa ka gaiteng ya hao le ka lefteng ya hao mo se felang teng ke go ba re gapele mama ha ke dina se fela kopa se ka fela o bula mnyako mmewe mme ya mnyako wa bona mosadi o ga e sa la fika bula polaka ha so relax maraka o bulela sefuba sa o tla leboa Modimo re ke leboa ka aka next a tsebo go mosadi ona re le basadi we are going through a lot ka nako nngwe re le basadi re phelela ke kopa ba bulela hle wa tsa gore meleko ya fetana bophelo ho na le mosadi a re ke sa mmele wa hae magatseng gore fela bana ba ba se ba bana ba sa ba bang ba rona re hodisitswe ke tšhelete tseo magane bo tlile mo ka teng o lebetse mo mo ke o thuto ka lebaka la go soka ka lenyalo le o nana mo re le betere e re go jwetsa mosadi wa Modimo wa tuza ka kansa sa phakisa o tsitsa ka tsitsi ya mmao ka go tsitsa ka tsitsi ya bana ba eno ka go tsitsa ka tsitsi ya baisana
Hobane what goes out comes out. Ho lokile mosadi o popelo ya hae na bana ga o ne buisa ha ya we kgona o tswa ke bula ke shotile modimo o ska ba iketsa le ka letsatsi le iwane ke supe popelo ya mosadi a senang bana ka monwana hobane nna ke le ka fumana tswa ke mohau ha ke qeta o bitwa popelo ya ka e shotlile ebile lesapo la ka la kuku le kgekile di-doctor di lwantshana ka popelo ya ka ba bang ba re e ntshuwe ba bang ba re ha re mo feng treatment pele modimo a mpata mpoloka ka seng popelo firstborn ya ka ke ausiona wa mosoyelo modimo a nhauhela ke na le bana ba bagao jwale ke hlompha popelo e senang ngwana hobane modimo a ka etsa mohlolo ho yona bebele re mme anna o ne a beuwe ntho e bonang ho mosadi eo ke ntho e beuweng nakonyana ka letsatsi le leng o tla ba kukile samuele wa hae ka letsatsi le leng o tla ba kukile bana ba hae ka letsatsi le leng o tla ba ya kerekeng le bana ba hae wena o leng sera ho mosadi o mong ska phakisa o seisa ka tsietsi ya hae hobane o na le a wele mara modimo o tla mo phamisa mo se fela se felang teng ga rapela lebaka la ka le ke tletse Bloemfontein ke lena le re le emetseng ka motho le ha o ka lebala tsena tse di kaofela se ke di buile ska ba lebala thapelo re tlo e etsa Senilaka He
Jesu. In the mighty name of Jesus. Tibula, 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 tibula. Can you please say that, Jesus? In the mighty name of Jesus. God said to them, house of our report. That's long after today. Their lives will never be the same. After Charelo, that daughter, Bahuko Charelo, they will let you Balagere, over Charela Menacaruna, Saloka Charana Barisitu, Oskewa Hisamenico, Ompaola Yemobi, Obanimbuso Guahau, Lemata Lestania, Dateria Hatela, if I'm a study Charelo, Bahuko Charela, Obafele Hatoleta, Obasebi Sokoreso, Obasema Mello, Obasewi Kampa. Kalipito le mancha, la montaña sheso, batane mtatoka, kasini pasa solo sakinele, batase kamo ya ohala lela, kamo ya wanetu wa sisewa, bate moya wa charelo, bate moya wa sampo, mtatoka kia rapela, musadu wa mharate womo, musadu wa mharate banaba haye, harate ni nyalo la haye, hasoko mele semelia haye, hasoko mele kerecha mtimo, kalipito le mancha. In the mighty name of Jesus, I speak the power of the Holy Spirit. For you said you never leave us, nor forsake us. Rapela, Kalipito le mata, Lamahana Jesu Christo and Nazareth. Rosepile, how may I son and Luena, Kahanya le Kahalalelo, Mahaladito, Wadu Fosha, or Rosaya Shalom, or Zoya Pili Abafu, Abagwazio Batuena, Unguma Tita, Unguma Koba Wenia Kaulesa, we Langa Logulunga, Omodimwami Hawihelo, Omodimwe Atepana, you are our Balparisema, Nebita Huena, Nebina Sefela Seren, Seleta Gonke, Moma Wena Wingaba Yetu, Siti Singa Shonapi, Oma Sisuga Gue, Siti Pasia Kelela Gue, Sisa Palala Jengamanzi, Uzunga Sie, Scaricol Lamti, Scaricol Lantatoka Lukile, Scaricol Moya Ohalala, Scaricol Lantatoka, Hanipisala, Patala Sabula. In the mighty name of Jesus, I release each and every blessing that you are looking by your Sam Sadumo Manes Vacancy. Tell her the Pupelo Tabona, Ekabajina Zamoya, Ekabautola Masia, that you are Tibula Pupelo Savona, Tibula Nichelle Sabona, the bank account, Wonadela Sadi, Bashok and the IT. Wonadela Sadi, Bashok and the certificate. Honani basadi bashoka ndikolo honani basadi bashoka ndilesese khatsema go nya tlaka pela mahloha re eme jalo ka dibora le gona le tsatsina ka sheko re rapese ka matla wena ka sebele o re hlolele sebe ka mehla ka lebutso le matla ka lebutso le matla ka lebutso ka lebutso in the mighty name of Jesus ka lebutso le matla la morena ka lebutso le matla ya
rapela hobane ke tseba hore Modimo a etsang hore e fetohe thapelo e fetohe ntho e bonahalang. Re a rapela Modimo, hlabolla pelo ya mosadi ona, mo fodise ka bana ba hae, ditsietsing tsa hae kaofela ka hare ho lelapa. Ke a rapela ka Jesu a phelang, ka lebitso le matla la Morena Jesu. Ha o dumela e re amen. Hanti Jesu. Ke kopa o dule fatshe mamela. Wa tseba mme o e ka ba ka patlama ka mpa o hloka ho lla. Ke kopa le a robale ka mpa ya hae moo. Ke kopa fela le metse space. Bomme ke kopa o tlohelle ho itshwara ha o tlile bohloko e lla. Ella ke kopa ha o tlile bohloko ithute ho lla o le mong ha o ka tlung. Ha ba qeta o sa bana ba ya sekolong kapa o tswe fela o ye sebakeng moo ka tholang sebaka o fete o heletse haholo fela o lle. Hobane bonnete re imetswe. Ho na le matsatsi a mang e le nna ke tlamehang ke le rera e pankgedi mara maemo a sa ndumelle. Mara se fela se re ke ne ke sena ho hana. Jwale le wena ke a tseba hore a teng matsatsi ao a hore ka o ka tlohella dintho fela. Ke dula fatshe skisi. Fola. Lebaka le ke le tletseng mo gore mosadi fola. Mosadi fola. Mamela ha ona motho a tlo o fodisang.
ba o lemaditse purpose ene ba tseba le gore ntho e tlo destroya bophelo ba gago